Vro ar broderez eo ar vro vigouden. Bete kwefou uel ar mehet zo brodet pendaben. Alexia eo ar vigouden nemeti a jom, an edeus be laket biskoaz nemet e c'hwef vigouden davon mezezi. Pemzek vloaz a pevarugen eo bremman. Filmet eo a be ga France 3 Breiz pemzek vlaso. Kel ar bolzer zo be bammet a viskoaz der a kwefou evro. Pa oa mous e veze e c'hwef gade vamm bembez, peguir e oa konversantez. Pa oen yaou an balandudeg, landudeg matre voe daouzekan dud den ahe, daouzekan voe ket triugen, voe ket trizekan, a meus an ve 300 bigouden barbars, hag kan den dile peizen katour. C'est den ahe voe hor bern, partout. Hag a voe milier ou a miet ga kwefou, pa peneben gar voe bigouden. O var blavioù triugen peu près. Atom eus beka e brao, me vi selde da houtou, me vi studi neo penaos vin. Evel ar mirdi eo ti kel bolzer. Fotoioù de stud e 20 000 var ar mogerioù, kwefou var an estagerennou. Hagen ar melioù, diwale brao bars paper 6 a paper journal, dilia koz. Diliat dastum e gantan a baoe triugen vloaz. Setu gileten a brozeuret e vamm, dimezet ar blavez no tekant 6 var nugen. Pa vi ar vaoz i tansel an tavanchas digore hag velar an dren o benahe. Hor bern fleur var vrouz forz vin ke gwell neo, pugur pag e droe ar vaouez pou e kedim da vel fin ar fleur. An dud a ouie, on eus gweud ur bern laour va hor on zo pinvidig, pur vel ar ket fin ar brodri va hor. C'est un avoe important tre. Dilia deuret e da koz en eus dalredie. Eurejet eo a bet der blavez triverkant eiz a pevarugen, meg a gileten a chupen erbreur kosor bet de rejet en dro da driverkant pem a triugen. Da horf chupen an dirog hag an drean, a zo brao de vel ur, an dra a vi piket gandorn. Peuskin chonz ga o nadoù, lak a nadoù bars, ten amez, lakan a bars, ten amez, vigolo e tout an dra pegeit a noe unden peur nek ur vaouz, an dra voe mis unden, puis ur vaouz noe ken nerz a varnei da dreuzit un. C'est un avoe labour unden. C'est u pegeit ni labour unden, pike ur chupen gise. Pe sandeus ma edao, sur ma davel. C'est u dre ma voe an dorn i fon an drou, an tchad c'est-tu pas de namz se voe amzer de l'ar droug de real. C'est-tu gano me deud de ve gise, pi tu chupenou, pa velar droug d'an dud. Blavechou 1900 pevarugen, en noa Michel Bolzer ur bern kwefou dija. Setu men doa goulennet digader ferrourez, deske ar vicher dera. An eus war ze din. Pelai, on din fon nek e begol na mor, ça fait mor ke mat. A fin ar gont il-a-ba, madou mes de kouz deja, ferrourez neus ket mi d'or za ke mendal, bigouden zo hor ontan min moret, c'est une matre, ben ren kemi, fi vo geus da remplaçant, ou hag fer de kwefou da lod miet, a gisen e digouet. Trefen ke l'ar dra, matre, mais bon, meus ket bet diskler gen dra mos, mais l'ar meus saveteit nape bigouden gena, pugur ma vin kebe me i feri, on tamot da outou, enfin, on tamot, l'o da outou, vie kisker. A setu ar c'hwefou bigouden en osa, graz d'an ampez la ket var o boderez, a da an partiz kel bolzer. Yo c'hoaz, e oar mehet kerkeltieg a vro vigouden e ponad lakad o c'hwef o unan. Bereniz meur eo rouanez ar broderezet. Rosentanioù oa be rouanez en e raogie. Re de pleus rikaz a ben gelout ober ar gestrou a lakad ar c'hwef eon var ar pen. Ober ar poanie, evidon mirioù non ket boaz da kaout el las din an ar c'houk hag ar c'houk ar c'hanom pad un devez a bez. Tout ar c'hwef zo laket da zerel gant spilienou. Neuze avechou, ar spilienou a zo redost eus ar pen,
Pat bloavechou meus kolet bleo, ben ar fin amañ pegur e oa ar spilienou res stardet. C'est plijar a din, mais kebem de. Alors? C'est bien, parfait. En nervez a gerc'han a spilienou goude, setu ar c'hwef son war ar pen. E ker ra vrovigouden evez gret diliad nevez ie. Diliad nevez a hisko. Mais meus commencet au costume de ma merveilleuse. Hag a gouze meus gouet vi ar vugol real. Na zo plujot ur vel ar vugol dans gana. E 1900 var ugen eo, pa oa bet filmet maha lorg a Claude Chabrol o doa staget tud ar c'herc'h da vrodi diliad nevez. Peguir e vanket deho diliad deus penkenta an ugen vet kanvet. A baoe, ninket e anet da glas diliad koz, da vrodi re nevez, a da glas kumpren pez a lavar an diliad var buez an dud. A baoe pel eo bet implijet broderian a vrovigouden da farda diliad gisker, cheur, eus o amzer. Pascal Jaouen zo broder a vicher e pen erskol hag an atalier e Kemper. Bet e bet prezident kar a vrovigouden ie poent zo bet. Brodir a diliad modern a ouenet gant a vrovigouden. Zel d'ar diliad, ar dresou, ur galon, ur blein paun, an eol eo, an eol. Arwez ar vrovigouden eo ar broderez. A diskwezet evo c'hoaz, gal lor, pa zeuio ar gwelioù endro.